Kuv txiv tuag tag, kuv niam coj peb mus yuav txiv tshiab. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv zoo siab kuv tau txais ib zaj neeg tuaj ntawm ib tug viv ncaus los yog ib tug niam tsev. Koj hais tias ua cas yuav tau lub neej txoj kev txom nyem thiab tu siab tag npaum li no. Es niam xav tsawg zaj los yeej tsis zoo lub siab, es hnub no koj thiaj li muab zaj neej neeg ntawm no tuaj rau kuv tham tso rau saum huab saum cua, es seb puas daws tau txoj kev txom nyem los yog txoj kev txom nyem siab ntsws los yog txoj kev chim siab ntawm yus lub siab lub ntsws. Es yog li ntawd, kuv thov caw kuv tsoom phooj tsoom ywg rub lub siab ntev los koom mloog tus niam tsev ntawm no zaj neej neeg thaum pib mus txog rau thaum xaus. Seb tus niam tsev no zaj neej neeg nws ho yuav muab tham los tu siab los yog chim siab zoo li cas. Tus niam tsev no nws kuj hais tias, ua cas sim neej no es yuav txais tau daim ntawv phem los ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, es yuav ntsib txoj niag kev quaj ntsuag txoj kev txom nyem tag npaum li no. Koj hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd los sib tham, nkawd los sib yuav. Thaum no kuv niam los yeej yog ib tug ntxhais ntsuag xwb thiab, kuv niam tshuav txiv lawm xwb. Thaum no kuv niam lawv, thaum kuv niam niam los yog niam kuv niam tais no, nws xiam lawm kuv niam lawv yeej txom txom nyem kawg nkaus li. Yawm txiv los quav quav yeeb thiab ces yeej tsis mus ua noj ua haus, ces tshuav kuv niam, kuv niam yog tus hlob xwb. Ces kuv niam los tseem ruam ruam tsis paub mus ua liaj ua teb thiab. Ces kuv niam lawv los yeej txom txom nyem kawg nkaus li. Thaum no lawv txom txom nyem, ces yawm txiv lawv thiaj hais tias txom txom nyem li ces seb cov kwv cov tij lawv leej twg puas kam coj kuv niam lawv mus tu, es yog tias kam ces lawv coj mus tu lawm. Thaum no kuv niam yog tus hlob zog, kuv niam txawj ua liaj ua teb lawm ces kuv txiv tus tij laug txawm hais tias, yog koj kam no ces cia mom mus nrog peb nyob, es nrog peb nyob es mus nrog peb ua liaj ua teb mus zov tsiaj ub no, es peb mam li muab mov rau koj noj xwb. Ces thaum no kuv txiv txawm hais tias yog lawv yuav ces lawv coj mus, es tshuav ob niag tub thiab no ob tug niag ntxhais ces cov no tseem me zog ces lawv tsis paub ua dab tsi ces kav liam lawv nyob lawm. Es cia kuv niam mus nrog no niam hlob lawv ua liaj ua teb, es kom tau mov rau cov me yau noj xwb ces kav liam. Ho yawm txiv ces kav liam, tsis tau noj los kav liam yawm txiv, es tsuav yawm txiv tau yeeb haus xwb. Ces thaum no kuv niam los li txom txom nyem kawg nkaus li. Txom txom nyem ces kuv niam loj hlob tuaj, ces niam hlob lawv mam li nrhiav ris tsho rau kuv niam hnav. Ces kuv niam mam tau ua khwv zuj zus los kuv txiv quav quav yeeb ces tau ib qho nyiaj los kuv txiv yeej muab coj los rau, kuv niam tau ib qho nyiaj los yeej muab coj los yuav yeeb rau kuv yawm txiv ntawd haus xwb. Thaum no lawv txom txom nyem ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv niam tab tom nto hluas nkauj plaws. Kuv niam twb tsis tau txawj ua khwv heev, kuv niam nyuam qhuav coj khaub ncaws ib nyuag zaug xwb. Ces kuv txiv lawv twb tuaj mus tham kuv niam, ces thaum no kuv niam los txom txom nyem thiab ces kuv txiv lawv, kuv txiv yeej yog ib tug neeg hnub nyoog laus zog lawm, yeej muaj hnub nyoog dua kuv niam no lawm. Ces kuv txiv lawv mas ho yog ib tsev neeg tsis tshua txom nyem, txom txom nyem los niam txiv tsis quav yeeb. Ces thaum no kuv txiv niam thiab kuv txiv txiv los yog kuv pog thiab kuv yawg lawv ntawd, lawv txawm tsis pub kuv txiv tuaj tham kuv niam thiab tsis pub yuav li. Tiam sis kuv txiv tuaj pom kuv niam tag ces kuv txiv cia li nyiam nyiam kuv niam tas zog lauj, ces ua loj ua lug yuav yuav xwb. Ces thaum no Kuv pog thiab kuv yawg nkawd thiaj li hais rau kuv txiv hais tias, me tub, yog hais tias npaum li cas los koj yuav yuav koj tus hluas nkauj ntawd xwb ces kav liam koj kav tsij yuav los tau. Tiam sis mas koj niam wb tsis tshua pom zoo rau qhov hais tias niag nyuam qhuav loj hlob xwb es xyov puas tau txawj ua hauj lwm, thiab nws txiv los quav quav yeeb tas zog no me tub, koj ua tib zoo xav. Ib tsam cia lwm hnub es niaj hnub tuaj nqa yeeb ntawm neb xwb es yuav ua li cas ua lub neej. Kuv pog thiab kuv yawg nkawd mas yeej hais txhij hais txhua rau kuv txiv, los kuv txiv hais tias, niam, txawm li ntawd los kuv nyiam lawm ces kuv yeej yuav yuav, es txawm yuav zoo li cas los kav liam. Ces thaum no kuv pog thiab kuv yawg nkawd hais tsis tau kuv txiv lawm ces kuv txiv thiaj li txiav txim siab tuaj yuav kuv niam. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv niam nyuam qhuav coj khaub ncaws zaum thib ob xwb thiab. Coj khaub ncaws zaum thib ob ces thaum no kuv txiv lawv cia li tuaj hais kuv niam ces cia li muab coj los lawm. Coj los ces kuv yawm txiv lawv los txom txom nyem tas zog thiab lauj. Ces thaum no lub niag tsev me me qaij doj qaij dav xwb ces lawv tuaj xaum tshoob rau ntawm, tuaj noj tshoob rau ntawm txiv hlob lawv no xwb. Tuaj noj tshoob ntawm txiv hlob lawv, lawv mas yog ib tsev neeg tsis tshua txom nyem heev. Ces tuaj los kuv niam khaub khaub hlab, ces kuv niam hnav tib ce khaub ncaws phem phem xwb ces txiv hlob lawv mam li yuav tau ib ce khaub ncaws rau kuv niam. Ces thaum no kuv niam thiaj tau ce khaub ncaws hnav mus ua nyab xwb ces twb tsis yog kuv txiv lawv yuav, kuv yawm txiv lawv yuav thiab. Txawm yog txiv hlob lawv yuav xwb ces kuv niam yeej tu tu siab, tiam sis mas kuv niam hais tias kav liam. Kuv niam yeej quaj quaj hais tias kuv txom txom nyem, ib tsam no kuv txiv tsis hlub. Los kuv txiv niam plhws zog kuv niam taub hau hais tias koj niam, koj tsis txhob tu siab nawb mog. Kuv yuav tau koj lawm, txawm tsis muaj qhov twg los kuv mam li npaj, kuv mam li yuav rau koj, es koj txhob tu siab. Thaum no kuv niam los yeej zoo siab twj ywm hais tias tej zaum kuv txiv yuav hlub kuv niam tiag tiag. Ces kuv niam thiaj sau zog kua muag, ces noj rooj tshoob tag los, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm los. Los ces kuv niam yog ib tug me nyuam ntsuag, ces kuv niam los ces kuv niam yeej mloog mloog lus tas zog. Lawv txib ncaj los mus ncaj, txib nkhaus los mus nkhaus, tsis txawj yam twg los kuv niam yeej noog kiag hais tias, niam thiab txiv, qhov no ua li cas thiab zaub yuav noj li cas, mov yuav ua li cas. Kuv niam yeej noog tsuag tsuag li no, ces kuv pog lawv los, kuv pog lawv los siab zoo zoo thiab, ces lawv yeej qhia tsuag tsuag hais tias, ua li no li no nyab. Thaum no kuv niam ua tsuag tsuag li lawv hais. Thaum no kuv txiv thiab kuv niam nkawd los sib yuav. Nkawd los mus ua teb tau ib lub xyoos txwm nkaus ces nkawd txawm los mus yug kuv. Kuv ces txawm yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus ntxhais hlob. Thaum no nkawd yeej rau rau siab ua liaj ua teb, kuv pog lawv los yeej pom zoo hais tias kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd nrog pog thiab yawg lawv nyob. Es cov tub uas yuav nyab ntawd los los lawv lub siab luv luv es nyob tsis sib haum, thiab tus nyab los coj lub siab tsis zoo li kuv niam no. Ces lawv txhua txhua leej txhua tus yeej pom zoo hais tias kom kuv niam nkawd cia li nrog pog thiab yawg lawv nyob. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd los ob leeg yeej pom zoo nrog pog thiab yawg lawv nyob. Ces txawm nyob nyob los tau tsib lub xyoos, ces txawm los muaj plaub tug me nyuam. Muaj plaub tug me nyuam, kuv cov niam hluas thiab kuv cov nus yau lawv tib pab tseem me me, kuv niam nkawd los yug me nyuam tuab tuab thiab, ces tib pab tseem me me tas zog li. Thaum no cuag li tsis muaj txoj hmoo, ces kuv txiv txawm chiv tau ib tug niag mob. Kuv txiv tseem mob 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 daj ntseg lub li, ces tsis paub li cas li. Thaum mob ntawm niag plab tseem rau nraum nraub qaum, Ces mob mob ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd thiaj li mus kuaj. Nkawd mus kuaj nyob rau hauv hoo maum loj, ces thaum no mus kuaj ces cov nais maum los yog cov doctor lawv thiaj hais rau kuv niam hais tias kuv txiv tau ib tug mob tsis zoo. Ces thaum no kuv niam kuj poob poob siab, kuv niam kuj ntshai ntshai kawg nkaus li. Es lawv hais tias zoo nkaus li kuv txiv ob lub raum tsis tshua muaj zog lawm es kuv txiv thiaj li daj daj ntseg thiab yuag li ntawd. Ces thaum no kuv niam thiaj li thov cov nais maum hais tias, cov nais maum, nej saib, kuv thov nej pab saib kom zoo zoo thiab saib, pab kuaj kom zoo zoo seb yog mob li cas tiag tiag, thiab yog hais tias mob li ntawd es nej pab kho puas tau. Es yog nej pab tau no ces kav tsij pab kom kuv tus txiv zoo. Cov nais maum lawv hais tias yog mob ib lub xwb ces lawv pab tau, tiam sis mas mob ob lub lawm, ob lub raum tsis muaj zog tib si, ces lawv yuav pab tsis tau kuv txiv no. Thaum no kuv niam yog ib tug poj niam xwb ces lub siab me me, kuv niam kuj ntshai ntshai kawg nkaus li. Vim hais tias yav tag dhau los kuv niam nkawd ua txij nkawm nyob nkawd yeej tsis muaj lus sib cav sib ceg, nkawd yeej sib sib hlub tas zog. Ces thaum hnov lawv hais lo lus li no ces kuv niam kuj ntshai ntshai kawg nkaus. Thaum no kuv pog lawv los kuj mus tib si, kuv yawg lawv kuj tuaj mus tib si. Ces lawv muab kuv niam lawv hu kiag mus rau ib hoob ces lawv hais tias, nej tus neeg no peb kho tsis tau lawm nawb, vim hais tias nws ob lub raum tsis muaj zog lawm. Es nej kav tsij coj mus, es muaj zoo los kav tsij muab rau hnav, muaj qab los kav tsij muab rau noj nawb mog. Es ntshe peb kho tsis tau lawm, ces nej txhob tu siab nawb mog. Thaum no los kuv niam yeej quaj quaj kawg nkaus li. Ces kuv txiv thiaj li plhws kuv niam taub hau hais tias, koj niam, yog lawv hais li cas koj thiaj li quaj quaj? Es puas yog lawv hais tias kho tsis tau kuv los kuv niam yeej tsis qhia kuv txiv li. Kuv niam los kuv niam hais rau kuv txiv hais tias, koj txiv ua lub siab loj loj nawb mog, lawv yeej yuav kho kom tau xwb os, tiam sis mas lawv hais tias koj tus mob mob loj zog lawm, es peb cia ntev ntev mam li coj tuaj ces lawv kho tsis tau. Es koj txhob tu siab nawb mog. Kuv niam txawm los qhia me me no rau kuv txiv. Ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd txawm muab kuv niam rub rhe rau nram zoov. Ces kuv pog thiab kuv yawg nkawd tias, me nyab, koj tsis txhob hais ub hais no ntau ntau nawb mog. Nws muaj muaj mob es koj tseem mus hais ub hais no, koj tseem puab koj lub kua muag rau nws pom thiab. Ces nws yuav nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li, es koj tsis txhob quaj quaj thiab koj tsis txhob no nyuaj siab, koj tsis txhob hais rau nws paub nawb mog. Es niag maum hais tias ces nyob ib ob hnub tiv tas es lawv tso tshuaj me ntsis rau kom kuv txiv muaj zog ces peb mam li, kuv niam lawv mam li los mus. Ces thaum no kuv niam thiaj rov qab los hais rau kuv txiv hais tias, koj txiv, koj txhob ntshai nawb mog. Los hais tias lawv yeej kho kom koj zoo xwb es koj tsis txhob ntshai. Tau kuv quaj quaj los twb vim yog kuv ntshai ntshai hais tias ib tsam koj tsis zoo, es wb tej niag me nyuam los tsheej pab thiab es thaum no yuav ua li cas. Thaum no kuv txiv los kuj quaj quaj, kuv txiv tias, koj niam, wb ua txij nkawm ib zaug es wb twb nyob ua ke tsis tau txaus, es cas zoo nkaus li kuv mob kuv tus mob no tsuas mob loj zuj zus lawm xwb, es kuv puas yuav tau nrog koj nyob ntev npaum li cas? Sim neej no qhov kuv xav xwb mas kuv xav kom wb nyob ua ke li no mus ib txhiab ib txhis, kom laus laus txog hnub wb plaub hau dawb paug es wb ntsia wb tej me tub me nyuam mus ua lub neej es tsheej lub neej tag es wb mam li ploj mam li ncaim lub ntiaj teb no mus xwb os koj niam. Thaum no kuv niam los kuj quaj quaj, kuv niam hais tias, koj txiv txhob xav ntau ntau nawb mog, koj muaj muaj mob, Es koj txhob xav ntau ntau, ib tsam koj haj yam mob loj, thaum no ces yog nyuaj nyuaj nawb mog. Thaum no kuv niam lawv thiaj li nyob tau ob hmos thiab ob hnub. Ces cov nais maum lawv los tso tshuaj rau kuv txiv kom kuv txiv muaj zog xwb ces lawv yuav rov qab los. Thaum no lawv los tso tshuaj tag los kuv txiv yeej tsis muaj zog li, kuv txiv yeej zoo kuv txiv li qub, thiab zoo nkaus tseem mob loj zog ntxiv xwb. Ces thaum no kuv niam thiab kuv pog thiab kuv yawg lawv thiaj muab khoom sau tsuag tsuag, ces muab pov rhees rau saum lub niag tsheb, lawv ntiav tau lub tsheb xam laub tuaj. Ces muab cuam kiag rau saud, ces peb, kuv pog thiab kuv yawg thiab kuv niam lawv thiab kuv txiv lawv sawv daws los mus lawm. Los mus txog rau pem tsev, ces kuv txiv mob heev zuj zus lawm. Thaum no kuv txiv thiaj li hais rau kuv niam hais tias, Koj niam, zoo li kuv mob loj zuj zus lawm xwb. Kuv txoj pai yau zuj zus lawm xwb es zaum no ces ntshe kuv yuav tau ncaim koj. Koj nyob ces koj kav tsij hlub hlub kuv tej wb cov me nyuam nawb mog. Es seb koj puas mus yuav ib tug lawm os. Yog koj mus no los koj hlub hlub wb cov me nyuam, thiab koj yuav mus nrhiav kom tau tus hlub hlub wb cov me nyuam es koj mam li mus nawb mog. Es txawm kuv yuav txwv koj los koj hluas hluas, ces ntshe ib tsam koj tsis nyob, ces kav liam koj. Es txawm koj mus yuav ib tug lawm los thov kom luag hlub hlub koj thiab hlub hlub kuv cov me nyuam xwb ces kuv zoo siab lawm. Mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas nyias niam quab nyias, nkawd mas yav tag dhau los thaum peb tseem me thiab. Nkawd tseem hluas mas nkawd yeej sib sib hlub kawg nkaus li. Kev sib cav sib ceg yeej tsis muaj, hais txog mus ua liaj ua teb, kuv niam hais tias, Koj txiv, koj ua tom no tuaj los yog koj ua qhov no es kuv mus ua qhov no. Mas kuv txiv yeej hais tias, Ua li los mas koj niam, kuv mam li mus pab koj ua. Ho tej thaum kuv niam ua tshais, kuv txiv mus nqa dej. Tej thaum kuv txiv ho ua tshais, kuv niam mus nqa dej los nkawd yeej tsis sib cav sib ceg li. Mus ces yeej mus tsuag tsuag xwb. Ces thaum no kuv txiv mob heev zuj zus, ces kuv txiv thiaj li hais rau kuv niam hais tias, Zoo li hmo no kuv lub hauv siab ceev heev lawm, es ntshe kuv yuav ua tsis tau pa lawm os koj niam. Thaum no kuv niam thiaj li hu kiag kuv pog thiab kuv yawg lawv sawv daws los, hu kiag peb cov me nyuam sawv daws los nyob rau ntawd. Ces kuv niam tuav rawv kuv txiv sab tes, ces tom nco ces kuv txiv twb ua ib pas nrov qawg no xwb ces kuv txiv twb tag li ntawd lawm. Thaum no kuv niam cia li quaj quaj xwb lauj, tsis paub yog hais li cas. Thiaj li muab kuv txiv ua dab ua qhua tag, ces thaum no muab kuv txiv coj mus pov tseg los kuv niam yeej nco nco kuv txiv kawg nkaus li. Kuv txiv, kuv niam mas yeej yog ib tug neeg zoo nkauj heev li. Thaum no muab kuv txiv mus pov tseg tag, ces niam tais lawv los yeej hais tias, Me ntxhais, koj yuav nrog koj niam pog thiab txiv yawg lawv nyob li koj tsis tau nawb mog. Es thaum no tsis muaj koj tus txiv lawm ces koj txiv wb yuav rov qab tuaj tos koj mus nrog koj txiv wb nyob. Ntawm no mas yog tus niam hlob thiab txiv hlob nkawd lawm xwb, ces no kuv niam mus nrog nkawd nyob ces kuv niam yeej muab nkawd hu niam thiab hu txiv. Los kuv niam xav lawm twj ywm hais tias kuv niam txiv los quav quav yeeb, es kuv niam rov qab mus nrog kuv txiv lawv nyob, kuv yawm txiv lawv nyob los ntshe kuv niam yuav txom txom nyem. Yuav rov qab mus nrog niam hlob txiv hlob nkawd nyob los muaj tej niag pab me nyuam lawm thiab ces nyuaj nyuaj. Ces kuv niam thiaj hais rau yawm txiv nkawd hais tias, Txiv thiab niam, neb yeej tsis yog ob tug yug kuv tiam sis neb yeej hlub hlub kuv kawg nkaus. Kuv yeej xav xav rov qab los mus nrog neb nyob, tiam sis mas kuv muaj kuv ib pab niag me nyuam thiab, ces ntshe kuv yuav mus nrog nej nyob dua tsis tau lawm na, es kuv yuav lam nyob kuv li no. Es kuv lam muaj ib lub tsev phem phem es kuv mus nyob kuv, de tej kwv tej tij, de tej niam tej txiv, ntes kuv tej me tub me nyuam no kom loj. Es nyob lwm hnub yog hais tias kuv tsis nyob es kuv ho yog los caum niag no los kuv mam li los. Thaum no ces niam tais lawv hais tias yog li ces kav liam, es peb nyob peb li no. Ces thaum no kuv pog lawv thiaj li sib, thiab kuv yawg lawv thiaj li hais neeg ces sib pab ua tau ib lub niag tsev phem phem rau peb nyob. Ces thaum no kuv twb loj tsawv lawm na, kuv twb muaj hnub nyoog li 11 lub xyoos lawm. Ces Hmoob yeej tuaj tham tham kuv niam kawg nkaus li. Thaum no yus twb loj lawm, yus hais rau yus niam tias niam, koj txhob tham tham Hmoob, es peb tsis pub koj mus yuav lwm tus lawm. Los kuv niam hais tias me ntxhais, nej tseem me me nej txhob hais ub hais no, nej tsis paub. Peb sawv daws yeej tsis pub Hmoob tuaj tham li. Txawm tshaj plaws ces yog kuv tus me nyuam nus hlob, kuv tus nyuam nus hlob ntawd mas kuv tus nyuam nus yau kuv tiam sis nws ho hlob tus me nyuam tub me ntawd. Mas Hmoob tuaj mas nws yeej quaj quaj, nws yeej zov rawv kuv niam xwb ntag, nws yeej tsis pub kuv niam yuav mus yuav txiv li ntag. Mas Hmoob muab qhob noom ntxias, muab ub muab no ntxias los kuv tus nus ntawd yeej tsis kam yuav li ntag, kuv tus nus yeej khawm rawv kuv niam xwb. Yeej khawm rawv, yeej hais tias peb txiv tseem yuav los, tsis pub mus. Cov ntawm koj yog Hmoob xwb tsis pub koj mus niam. Los cov Hmoob hais tias peb twb tsis coj koj niam mus, peb lam tuaj nrog koj niam nyob xwb. Ces kuv tus nyuam nus no nyob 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 ib chim nws nkees nkees, ces nws mam los pw. Nws los pw ces kuv niam mam li tham Hmoob lauj, tham thiab tham, ces mam li mus tham tau niag Hmoob uas yog kuv txiv tshiab tam sim no. Thaum no kuv niam los tham tau kuv txiv tshiab ntawm no ces nkawd sib tham heev heev tas zog. Niaj hmo tuaj mas kuv niam mus, nyob rau lub sij hawm ntawd mas kuv txiv yeej xiam tau ib lub xyoos lawm, ces kuv niam mam li tham Hmoob. Thaum no peb pw tag mas kuv niam mam li sawv los nrog Hmoob nyob. Yog hais tias peb tsis tau pw ces peb cem cem kuv niam ces kuv niam tsis zoo tham thiab. Tiam sis kuv niam thaum ntawd mas kuv niam yeej hais rau peb hais tias me ntxhais, koj niam yeej xav nrog nej nyob, yeej xav hlub nej kawg. Tiam sis ua li luag tej laus hais, cuaj lub hnub qub tsis cuag ib lub hli, cuaj leeg tub tsis cuag ib lub hli, tsis cuag ib leeg txiv. Ces nej niam yuav nrog nej nyob tsis taus li no na, es yuav mus ua lub neej xwb thiaj tag. Es nrog nej nyob los tsam lwm hnub nej mus muaj nej lub neej thiab nej tsis hlub kuv ces thaum no kuv los laus lawm, ces kuv yuav tu tu siab. Ces thaum no kuv niam yeej xav lawm hais tias tej zaum txiv neej ces lub siab yuav zoo ib yam nkaus. Tiam sis mas kuv niam mus yuav kuv txiv tshiab no, ces lub siab coj tsis zoo li kuv txiv lawm. Ces nkawd sib sib tham tas zog ces kuv txiv tshiab ntawm no cia li tuaj hais kuv niam. Tuaj hais kuv niam los kuv niam cia li kam yuav thiab. Kuv niam txawm mus yuav kuv txiv ces thaum no peb cov me nyuam ces kuv pog thiab kuv yawg yeej hais rau kuv niam hais tias, nyab, qhov no mas tsis yog hais tias peb tsis xav yuav neb cov me nyuam nawb mog. Qhov no peb tus tub los yeej tuag lawm, tiam sis tseem tshuav koj ua niam. Es yog tias koj nyob tau ntawm no no ces peb nrog koj hlub, tiam sis koj nrog peb nyob tsis tau es koj ho yuav mus ua lub neej ces tub ntxhais los koj mus ces koj coj nrog koj mus nawb mog, es peb tsis yuav. Luag tej ib txhia mas niam hais tias tus ntxhais mas thiaj cia mus, ho tus tub ces cia nrog peb nyob. Tiam sis hnub no tsis muaj kuv tus tub lawm ces kuv yuav cia nrog koj mus kom tag nawb mog. Es koj mus yuav tau luag los koj hais kom sib nkag siab es kom koj los hlub lawv li, lawv los hlub koj li. Es koj kav tsij coj mus nawb mog. Ces thaum no kuv niam los quaj quaj kawg nkaus li thiab. Kuv niam hais tias, kuv niam txawm hais rau kuv pog hais tias, Niam, txawm neb tsis kam los kuv yeej coj kuv cov me nyuam mus kom tag, nyob los kuv khuam siab thiab nco nco nws txiv li. Ces kuv yeej coj mus kom tag nawb, es neb nyob ces neb yog ob niag laus, neb yog niam yog txiv lawm, kuv yeej yuav hlub neb. Tiam sis hnub no tsis muaj neb tus tub lawm, ua li luag tej laus piv txoj lus hais tias, ib sab tes npua tsis nrov lawm, ces zaum no es kuv yuav mus nrhiav kuv txij kuv nkawm dua. Es neb txhob tu siab nawb mog niam thiab txiv. Mas kuv pog thiab kuv yawg nkawd mas yeej quaj quaj kawg nkaus li. Nkawd yeej nco nco kuv txiv thiab nco nco kuv niam peb cov niam tub kawg li. Thaum no kuv txiv tshiab los yog ib tug yawg nrauj, nws muaj ob tug me nyuam, ib tug tub ib tug ntxhais thiab. Thaum no kuv niam nws xav hais tias tej zaum neeg ces lub siab yeej zoo ib yam nkaus. Es txawm kuv txiv tshiab los tej zaum yuav hlub peb li peb txiv thiab. Ces thaum sib tham mas txiv tshiab yeej hais tias txiv tshiab yuav hlub tau. Thaum no peb thiaj mus nrog txiv tshiab nyob. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas kuv twb muaj hnub nyoog 15 lub xyoos lawm. 15 lub xyoos, ces niam los nrog kuv txiv lawv nyob, kuv txiv muaj ob tug me nyuam thiab, kuv txiv cov me nyuam los kuj tseem yau yau, tseem me yau xwb tsis tau paub dab tsi. Ces peb los nyob nyob thaum lawv tseem yau mas peb yeej sib haum na. Tiam sis mas txij kiag li thaum kuv txiv tshiab cov me nyuam loj tuaj, ces xyov kuv txiv tshiab txwv thiaj los ua li cas, txawm paub hais tias peb tsis yog ib tug niam yug, ces nkawd tab cem hais tias kom peb kav tsij khiav mus. Cas peb pheej yuav los nyob nkawd lub vaj lub tsev, lub tsev ntawd yog lawv niam thiab lawv txiv li xwb. Thaum no kuv txiv tshiab yeej tsis hlub peb, peb yuav ua dab tsi los kuv txiv tshiab yeej tsis hais li. Ho thaum twg los taj nyiaj tej sis mas kuv txiv tshiab yeej cem cem kuv niam kawg nkaus. Thaum no kuv niam los yuav kuv txiv tshiab ces kuv txiv tshiab cem cem li no: Koj cov niag me nyuam no es koj coj tej niag pab los, es leej twg yuav ua mov rau noj? Thaum nej tsis tau los mas ib hnab mov no txaus noj peb noj lawm tsheej qas hli. Ua cas nej cov niam tub no los es nqa plab los ntim mov xwb mas ib hnab no twb tsis kav ib nyuag vas thiv. Es nej cov niam tub no plab yuav loj tag npaum kuv yuav cas ua yug. Zoo li nej xwb ces xyov kuv yuav cas ua yug nej mus kom txog hnub tuag. Thaum no kuv niam tu tu siab kawg nkaus li, kuv niam quaj quaj ces kuv niam hais tias, Koj txiv, yog hais tias koj tsis hlub kuv cov me nyuam no ces kuv yuav tsis nrog koj nyob. Thaum no kuv txiv tshiab lub siab phem phem li, kuv txiv tshiab hais tias, Txawm nyob tsis nyob los kuv yeej tsis nrauj leej twg, kuv yuav lawm ces kuv yeej tsis nrauj. Vim hais tias nws tus niam loj mas nws yeej phem phem kawg nkaus li, ces niam loj mus ces yeej tsis nrauj li ces cia li nws cia li tuaj yuav kuv niam xwb thiab. Thaum no kuv niam quaj quaj tag los rov qab nyob, kuv niam hais tias txawm kuv niam yuav rov qab mus los kuv niam yog ib tug ntxhais nroj ntxhais ntsuag ces rov qab mus los yuav puas luag dab luag qhuas thiab yuav tsis muaj leej twg hlub kuv niam lawm ces kuv niam ua nyob. Vim kuv txiv tshiab mas yog ib tug neeg siab luv luv tas zog xwb ces yuav tau yuav kuv txiv tshiab lub siab nkaus nkaus xwb thiaj zoo. Ces tej thaum peb los taj nyiaj mas kuv txiv tshiab yeej cem cem hais tias tsis muaj muaj nyiaj rau leej twg siv, es nyiaj es tseem cia siv qhov no qhov tod, ces yeej taj tsis tau li ces tej thaum ces kuv niam cia li nyiag muab rau yus xwb. Nyiag muab rau yus, yus niam mus khwv tau ib qho nyuag, mus muag ub muag no tau ib ob nyuag phav ces muab rau yus. Vim yus ntshaw ntshaw nyiaj thiab ces yus tab los taj yus niam lawm lauj. Thaum no yog yus txiv tshiab nyob mas yus yeej tsis taj li. Yog yus niam nyob lawm xwb, yus yeej tsis tais li, yus tais los yus niam yeej tsis muab rau yus. Thaum no yus loj zus lawm yus paub tu siab. Thaum no kuv mus kawm ntaub kawm ntawv ces kuv lawm deb zuj zus. Yus mus lawm los yus mus ib vas thiv yus los txog los yus txiv tshiab yeej tsis hais lus rau yus li. Yus ua dab tsi los yus txiv tshiab yeej tsis txib li. Tej thaum ces txiv tshiab yeej tseem txwv txiv tshiab ob tug me nyuam cem peb hais tias kom peb kav tsij khiav mus. Peb twb tsis yog kuv txiv yug ua cas peb thiaj los nyob. Thaum no kuv pog lawv los kuj hlub hlub kuv kawg nkaus li thiab, ces peb nyob thiab nyob ces zoo li kuv txiv tsis tshua hlub peb. Ces kuv nug noog tau kuv pog lawv ces kuv thiaj li khiav rov qab mus nrog kuv pog lawv nyob. Thaum kuv khiav mus ces kuv niam yeej tuaj hais kuv hais tias kom kuv rov qab los. Tiam sis mas kuv niam hais tias kom kuv txiv tshiab nkawd tuaj no los kuv txiv tshiab yeej tsis kam li. Kuv txiv tshiab hais tias, yeej paub hais tias koj txwm lawm xwb, koj kav tsij mus tos kom tau los xwb mas, tos tsis tau ces muab koj tua xwb los. Thaum no kuv niam ntshai ntshai, ces kuv niam thiaj tuaj hais rau kuv hais tias, me ntxhais, koj tsis mus ces zaum no ntshe koj txiv yuav muab kuv tua, es koj txiv yuav tsis hlub kuv, es koj kav tsij rov qab mus nrog kuv nyob na. Ces thaum no kuv ntshai ntshai, ces kuv thiaj li khiav nkaum, ces kuv niam coj tsis tau kuv mus. Ces nyob thiab nyob, kuv ob tug nus ntawd loj los kuv txiv tshiab twb tsis hlub li thiab. Thaum tseem me, kuv txiv tshiab yeej muab ntaus cuag li, kuv txiv tshiab yeej tsis hlub li. Ces kuv niam tu tu siab tas zog, kuv niam thiaj tias, ntuj, koj txiv, ua cas koj niam muab tej me nyuam ntaus cuag koj? Es thaum ub lawv txiv es twb tsis tau ntaus ib khauj ib pas li na, ua cas koj yuav ntaus heev tag npaum li koj mas? Me nyuam txhaum ces qhia zoo zoo xwb, ua cas koj yuav muab ntaus cuag li koj? Mas kuv txiv tshiab txawm sis hais kiag tias, ne, koj muab tsa cai dhau hwv lawm es koj cov me nyuam thiaj phem li no. Txib hauj lwm los twb tsis mloog li, es zoo li no xwb ces kuv yeej tsis yuav nej cov niam tub ntawm koj li. Ua cas kuv yuav muab nej coj los nkim kuv tej mov, coj nrog kuv nyob es yuav no phem tag npaum li nej? Kuv txiv tshiab cem cem kuv niam tas zog, ces kuv niam quaj quaj, kuv niam quaj rau ub rau no, mus hais rau kwv tij los kwv tij hais tias, peb tus neeg no yeej tawv tawv ncauj li no peb yeej hais tsis tau, es peb tsis hais li. Yog hais tias koj yuav kom hais xwb ces peb tsis paub hais na. Es koj kav tsij mus rau tom nom tom tswv xwb los. Thaum no kuv niam txom txom nyem, kuv niam tsis muaj niam muaj txiv lawm. Kuv niam yeej tsis muaj ib kis nyiaj yuav mus foob rau tom nom tom tswv li. Txawm kuv txiv yuav ntaus kuv niam, yuav cem kuv niam los kuv niam yeej ua twj ywm cia, vim kuv niam yog ib tug neeg lus tsawg tsawg thiab kuv niam yeej yog ib tug neeg rau rau siab ua hauj lwm ua liaj ua teb ua qab num, tiam sis mas kuv txiv tshiab lub siab phem phem. Thaum twg hlub mas niam hlub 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 hlub, thaum twg chim tuaj mas lub siab luv luv xwb mas yeej hais tsis tau ib los li. Yog tseem ib nyuag teb thiab ces txiv tshiab yeej muab ntaus xwb. Thaum no kuv niam quaj quaj, ces kuv niam thiaj li ua ib siab tsis mus hais rau dab laug lawm. Kuv niam thiaj rov qab mus hais rau kuv pog thiab kuv yawg nkawd hais tias kom nkawd pab kuv niam es ua li cas kuv txiv yuav muab kuv niam ntaus tas li xwb. Es thaum kuv niam nrog kuv pog lawv nyob es kuv txiv twb tsis tau ntaus kuv niam npaum li ntawd, es cas mus yuav tus txiv tshiab no es yuav ntaus yus tas li xwb. Thaum no pog lawv los tsis yog lawv ib cuab ib xeem ces lawv tsis muaj cuab kav yuav hais thiab, ces lawv hais tias, me nyab, thaum ntawd peb twb hais koj txhij txhua lawm, koj hais tias cuaj lub hnub qub tsis cuag ib lub hlis, cuaj leeg tub tsis cuag ib leeg txiv, es koj yuav mus yuav dua ib tug es koj yuav tsis zov koj cov niag me nyuam no, es peb kam los koj ho li coj, peb tsis kam los koj ho kav liam li. Es hnub no ces peb tsis paub yuav hais nawb, yog koj yuav kom peb hais ces koj kav tsij mus hais rau koj neej koj nus, koj kwv koj tij es lawv mam li hais xwb. Ho peb ces tsis muaj xiv li lawm nawb mog. Thaum no kuv niam quaj quaj, ces thaum no kuv khiav rov qab los nrog kuv pog lawv nyob lawm. Ces kuv pog lawv los kuj hais tias yog hais tias neb tsis hlub cov me nyuam no los kav liam, tsuav neb txawj sib hlub xwb ces peb yeej tsis hais neb li. Tiam sis cov me nyuam los khwv tsis tau rau noj rau haus, nyiaj txiag los tsis muaj, ho txiv tshiab ob tug mas txiv tshiab hlub hlub tas zog, mus ib qho los mas yuav kiag khaub ncaws los rau hnav, mus ib qho los mas yeej yuav ub yuav no rau noj, mas yeej hais tias yuav cia rau nws ob tug me nyuam es tsis pub rau peb noj. Los kuv niam hais tias koj txiv, cov no twb yog kuv yug thiab es koj yuav ua dab tsi li ko? Ces thaum no kuv niam los yuav kuv txiv tshiab ntawm no ces kuv niam thiab kuv txiv tshiab nkawd txawm los muaj ib tug me nyuam ua ke. Muaj tus no ces ho yog tus ntxhais xwb thiab, ces rov qab los yug tus me nyuam no ua ke. Thaum no los yug tau tus me nyuam no ces kuv txiv tshiab thiaj li hlub. Ho peb ces kuv txiv tshiab yeej tsis hlub li, kuv txiv tshiab yeej hais tias tsis yog kuv txiv tshiab roj ntsha ces kuv txiv tshiab yuav tsis hlub. Thaum no kuv niam los kuv txiv tshiab hais li no ces kuv niam yeej tau tu siab, tiam sis mas kuv niam tsis qhia peb xwb. Thaum no yuav ruam ruam ces yus yeej tsis paub ces yus cia li khiav mus nrog yus pog lawv nyob. Nyob nyob kuv twb tiav hluas nkauj los kuv txiv tshiab lawv yeej tsis hais tias koj yuav los tsev. Lawv yuav ua ib pluag no los kuv txiv tshiab thiab kuv niam lawv yeej tsis hais yus li. Tau pom ces lawv twb ua lawv noj tag, ces yus mus txog yus mam li hais tias ua cas nej ho ua dab tsi noj na niam? Yus niam mam li quaj quaj, yus niam mam hais tias me ntxhais, txhob hais nrov nrov, tsam koj txiv lawv hnov ces lawv heev ces lawv cem. Koj tsis nyob lawm es peb twb muab qhov no ua li no, ua plig ua li no, es koj tsis los. Ces yus quaj quaj tas zog. Thaum muaj ib zaug kuv txiv tshiab thiab kuv niam lawv twb muab nyuj coj los ua plig rau lawv ib tse ces lawv yeej tsis hu kuv li. Ces kuv niam yeej hais rau kuv hais tias, me ntxhais, yog koj tseem khiav rov qab nrog pog lawv nyob thiab ces kuv muaj noj muaj haus kuv yeej tsis hu koj, kuv yeej tsis hlub koj lawm. Tiam sis yus txiv twb tsis hlub yus, ces yus xav lawm hais tias kav liam ua ib siab tawm ntawm yus niam thiab yus txiv mus. Ces txawm lawv noj nqaij nchuav ntws los yus yeej tsis los li. Ntawm no kuj tsis yog hais tias yus phem phem yus thiaj tsis los, tiam sis mas yus txiv tshiab twb tsis hlub yus. Txiv tshiab twb hais kiag rau yus hais tias yuav mus qhov twg kom kav tsij mus. Es txiv tshiab yeej tsis lees txais ib co niag neeg zoo li yus thiab cov niag neeg plab loj loj zoo li yus. Zoo li yus no ces nkim txiv tshiab cov mov xwb. Kuv txiv tshiab ces cem cem peb. Thaum no txiv tshiab tus ntxhais loj kiag tiav hluas nkauj, mas txiv tshiab yeej hais tias me ntxhais, koj nyiam dab tsi kav tsij hais, koj txiv mam mus yuav. Mas khwv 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 ib xyoos tau tsawg kis mas nws yeej muab coj mus xoom rau nws ob tug me nyuam ntawd tag xwb, nws yeej tsis yuav rau peb hnav li. Thaum no yus yeej tu siab twj ywm hais tias ua cas txiv tshiab tsis hlub yus ho hlub nws cov dua. Ces yus xav hais tias kav liam ua ib siab muaj ib hnub twg yus rau rau siab khwv yus lub neej, kom yus lub neej zoo, ces yus yeej tsis ntshaw nws lawm. Cov neeg uas muaj tus hlub hlub li ntawd lawm hnub ces nws lub neej haj yam txom nyem ces nws yuav tsis paub mus khwv noj khwv haus. Thaum no kuv niam los muaj tus me nyuam no ces kuv txiv tshiab nkawd yeej sib sib ceg tas zog thiab, tiam sis mas tsis paub ua li cas lawm ces kav liam xwb. Ces kuv ob tug nus yau los nkawd loj tuaj, kuv txiv tsis hlub ces nkawd cia li khiav rov qab los lawm thiab. Kuv tus niam hluas nyob nyob nkawd los tau ib lub xyoos ces kuv tus niam hluas no loj zog ces kuv tus niam hluas cia li khiav rov qab tuaj lawm thiab. Ces peb cia li qab mus nrog pog lawv nyob tag, ces pog yeej hais tias me neb tsis muaj koj txiv lawm los nej kav tsij los nawb mog. Es txawm wb los laus lawm wb hlub tsis tau los wb yuav hlub kom tam li qhov wb hlub tau. Nej txhob tu siab nawb mog. Ces peb thiaj khiav los nrog kuv niam pog thiab kuv pog thiab kuv yawg lawv nyob. Ces thiaj li kav liam kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Es ntawm no lawm tod kuj tsis paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv tshiab lawv lub neej yuav zoo cas, ho peb lub neej los yav tom ntej xyov yuav zoo li cas thiab. Es yog li ntawd kuv muab tham tham los mus txaus li no xwb, lwm lub sij hawm kuv mam li ho muab coj los tham txuas ntxiv rau peb mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no. Es yog tias leej twg ho tau lub neej zoo li kuv lub no los ho tsis txhob tu tu siab thiab, es ho los peb mloog ua kev lom zem kom yus lub siab lub ntsws ho kaj. Es kuj tsis paub qhov no lawm tod hais tias yus muaj lub neej es yus txiv tshiab ho yuav puas yuav hlub yus li cas, thiab yus mus yuav txiv es yus niam yus txiv puas nta lub cuab lub yig rau yus, es yus tu tu siab kawg nkaus li. Es yog li ntawd nyob zoo ib tsoom me phooj ywg txhua txhua leej txhua tus.